Héi, halo Yang, dija né? Halo, jumah? Melali ya? Dija melali? Nah, indang-indang apa aja? Sing jak pecalang. Béh, ayo santai ké, jak wi, béh, jak santai ké. Men wi dija né? Né, samping ya. Mai nah melali. Nah, mai nah. Mai nah. Motor aja sini, besok ya. Pertama nah. Aduh, apa sih yang nggak buat kamu? Eh, ini kunci, Yang. Nah, ya, nyana gak. Aduh, jangan melali kerepotan, guys. Lojor monitor, lojor. Masuk, masuk, masuk niki Madé Rai. Terpantau posisi Bu Ayu niki. Roger, mohon informasi. Bu Ayu terpantau sedang jogging kénten. Nggih, nggih, suksma, suksma informasinya, kénten nggih. Kembali bos, Astungkara. Ajep, ajep, ajep. Kénten nggih. Nggih, nggih, nggih. Wéh, Gus, kerja né? Bali, Pak, lain. Wah, wéh, anjuran pemerintah, sing dadi pesu, masan corona. Ngoyong jumah, yén pesu to, yén penting san harus pesu. To bin harus nganggo masker yén pesu. Itu peraturannya. Ah, pada berangkat kan, lain, lain. Iya, iya. Wéh, wéh. Wah. Monitor, ada warga keluar wilayah, ada tolong ditindaklanjuti. Nanti. Wah, cok angkung ja rare-rare to ya. Engkén carané ya punyak jerah nah. Oh, aku kéné carané. Wah, gitu bengkong-bengkong to. Aduh. Wih. Nyoh, nyoh, mes né. Wah, utara, awas. Apa tuh, nah, wéh, nah, jari, cepat mundur, mundur. Oh, Cak Lulu. Lulu. Duh, bener Cak Lulu. Jalan, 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 wih, jalan, wih, jalan, wih. Eh, motor ah, ada berjalan. Pang tawang rasa, tawang rasa nyah kéné kali dunia, udah da bengkung. Da bengkung nah, da bengkung nah, kanggoang malu ngoyong jumah. Da bengkung nah, da bengkung nah, guminé jani ngansan wayah. Wih, ya gending mana dah? Woi. Woi, cang né.